Coucou bébé Léon. On va lire Ne change rien, petite sirène. Sa grand-mère lui a confié un secret. Il y a des folles histoires d'amour à découvrir dans les livres. Alors Victor lit tous les contes. Et ce jour-là, il se plongea dans La petite sirène. Il était une fois une petite sirène qui avait une voix d'or. Elle tomba un jour éperdument amoureuse d'un prince, mais ne savait pas comment s'en faire aimer en retour. Pressée, la petite sirène rendit visite à la sorcière des mers qui lui dit « Si tu me donnes ta voix, je te donnerai des jambes, et alors et un filtre d'amour. Tu pourras donc aller vivre sur terre, et alors tu épouseras ton prince. » « Ah non !» se révolte Victor. « Le prince doit aimer la petite sirène comme elle est. Sinon, ce n'est pas une belle histoire d'amour. » Aussitôt, Victor enfile son masque et son tuba et plonge dans le livre. Victor surgit sur la plage au moment où la petite sirène s'apprête à donner sa voix à l'horrible sorcière des mers. Victor hurle « Hé, arrête! Ça va pas la tête de sacrifier par amour ?»« Mais jamais le prince ne m'aimera avec mes écailles, » sanglote la petite sirène. « Comment vivre ensemble ? » « Je nage dans la mer et lui marche sur terre. »« J'ai un plan, petite sirène, » s'écrie Victor. « Écoute-moi. Profitons de ton plus bel atout. » Ils plongent tous les deux dans l'eau alors qu'arrive le prince sur son cheval blanc. Mélancolique, il s'arrête face à la mer. « Ah, que j'aimerais rencontrer l'amour. Je ne veux pas épouser la fille grognon que mon père m'a choisie. » Aussitôt, Victor sort hors de l'eau et lance avec enthousiasme. « Prince, fais construire un palais au bord de cet océan et ton vœu sera exaucé. Tu rencontreras une belle jeune fille dont la voix te charmera. » Mais quand viendra-t-elle ? Dès que le palais sera achevé. En une nuit, le prince fit construire un palais de bois au bord de la mer. Ses équipes travaillent comme des folles. Déjà, il rêve de cette mystérieuse jeune fille. Au petit matin, on entend résonner au-dessus des flots le plus beau chant du monde. Tous les animaux sortent de la forêt pour l'écouter. Dans le cœur du prince, la mélancolie fait place à la joie. « Ma parole, cette voix sublime vient de la mer !» s'écrie-t-il. Victor tend aussitôt au prince un maillot de bain, un masque et un tuba, et lui indique l'océan. Et le prince lui répond « Je ne sais pas nager et j'ai toujours eu peur de l'eau. »« Bigre !» s'exclame Victor, très embêté. « Coucou Pouki !»« T'as vu, Pouki, elle est venue lire le livre avec toi. » Bon, allez Pouki. Alors Victor attrape une pelle et commence à creuser lui-même un bassin devant le palais. « Allez Pouki !» Juste au bord de la mer, à toute allure. « Mais, que fais-tu » bégaye le prince, troublé par le chant qui ne s'arrête pas. « Je ne reste pas les bras croisés, j'agis pour trouver une solution. Je veux aider l'amour à triompher. » Pouki ! Allez, pousse-toi. Allez. En un rien de temps, l'obstiné Victor a terminé de créer une piscine naturelle sur la plage. Il est prêt à tout pour réunir les amoureux. Il la remplit d'eau de mer en creusant un canal. La petite sirène en profite alors pour se glisser dans le bassin. Soudain, le prince aperçoit la petite sirène, aussi belle que sa voix. Son cœur ému fait boum. « La petite sirène » répond-elle en rougissant. Soudain, le prince aperçoit la petite sirène, aussi belle que sa voix. Son cœur ému fait boum. « Qui es-tu » demande-t-il. « Je suis la petite sirène » répond-elle en rougissant. Le cœur du prince fait alors un triple boum. Boum, boum, boum. Mais la sorcière des mers ne l'entend pas de cette oreille. La voilà qui émerge dans un tourbillon d'eau noire et qui hurle sa colère.
Vous ne pourrez pas vivre ensemble, vous êtes trop différents. » Désespéré qu'elle mette ainsi en danger l'amour du prince et de la petite sirène, Victor fait un signe en direction de l'océan. Tous les animaux marins se mettent aussitôt à brasser l'eau de toute leur force, à la faire bouillonner en faisant un bruit extraordinaire. Quel remue-ménage! Le vacarme est tel que la sorcière des mers, les mains sur les oreilles, préfère replonger au fond de l'océan, d'où elle n'est pas près de revenir. La musique se calme doucement. La petite sirène demande alors au prince : « M'aimeras-tu comme je suis ? Surtout, ne change rien, petite sirène. Ta voix d'or a touché mon cœur. » Et c'est ainsi que la sirène épousa le prince qui l'aima comme elle était. Elle aussi l'adorait avec ses petits défauts. Quel beau mariage au bord de la mer ce fut. Il y eut dans l'assistance nombreuse autant d'invités avec des pieds qu'avec des nageoires. Et les époux vécurent heureux grâce au bassin creusé par Victor. Tout content de voir que l'amour est décidément plus fort que les différences, Victor n'a plus qu'à retourner dans sa vie à lui. Et voilà!